May lock ba? Brightness lang. Ay, nakalock na tayo. Minsan pa na itit ko, itiyangan, itiday 5 oras. Sana ititan niya ang pribilegyo, nga agsao, iti sangwanan niyo. Amo nga itidadungan, kaya amuyo, mahanak nga dali nga Ilocano ngayon, patuloy nga ikarkaridata tapno may presenta dagiti mabaling nga dalin tayo dasta nga oras. Iti tunggal may sanga dalitoy kas agumi tayo kaya kung may palagip iti tunggal may sa nga hang mga aksidente no apay nga adda kaditoy. Han mabaling nga yung planong yung kahit kung nga sa uwin mabaling nga yung planong nga maka-attend ka iti single spam mabaling nga insaganaan ngayon amin dagitoy ket ni Apo Dios ti nang ipalubos kasi bagay tinasantuan nga surat at plano ti tao ngayon ti Dios ti mangiteng ibagaman iti kaabay mo han nga aksidente nga adda ka ditoy. Iti topic na naident kanya kay sovereignty of God. May sa topic manipod iti how many years nga panagsuro iti sa sao ni Apo Dios kay maibaga na ito iti pinaka nadagsen nga topic nga isaganan nung mapaykas ka na-enjoy ko men nga nag-prepare adu tinag-adal ko personally ngayon makuranan nga ng iti chimpo kaya kupay ko nga timor gamin nga adalin kaya timor nga adu ti sa lunsod kaya timor nga maadan kaya iti ayak nga maamuan nga niya isungkat na lumapaykas ka hangko nga may libak nga hangko na nagawang ti amin nga kaya't ko nga maawatan. So iparang ko dagiti dadto mga naawata kay it is my prayer na nga makatulong dagito yung nga sumagumano pagget iti sovereignty of God. At start tayo iti may sanga sa lutsod what is the sovereignty of God? Anya ti kayat nga sa uwen iti sovereignty of God. Dagitay ito kadikit magmakan minuan niya ti kayat nakadinga sa uwen. According sa mayat na according tayo. Tahan tayo nga magawa ti dadto nga isu nga ka in respect kadagiti sources kay sa paminsan kay iparwar tayo ti imbagada. Di more pa ganin nga mas mayat di iparwarda. Tama minsan kay narigat nga ipaka will i-present jay kayat nga sa uwen. According iti monergism.com, God's sovereignty simply refers to the fact kayat nga sa uwen iti God's sovereignty kay na-refer iti kinapudno that all things are under His rule and control. Nga ito nga kinapudno kit amin nga banat kit under the rule of God. Under the control of God. So, kontrolado ni Apo Diyos. Mabaling nga yung plano mga makaumay, mabaling nga yung saganaan, mabaling nga hano nga yung plano nga maka-attend iti single scam. And kuna na dito'y, all things are under His rule and control. And that nothing happens in this universe without His direction. So, handlang nga kahit nga sa uwin, nga in control ni Apo Diyos, intuloy na nga yung daga, amin nga mapaspasamak. Ginuawan ti mapaspasamak, nga han nga ide-direkta ni Apo Diyos, minuhan nga i-permit ni Apo Diyos, minuhan nga ipalubos ni Apo Diyos. He is a God who works
ti Diyos na ibabaga tayo nga sovereign, nga dahil dayawin tayo kay agtrabaho, not just some things, hadlang kadagiti dadung ang mga banag, but all things after the counsel of His own will. Nga kanayan nga maibasar iti pagayakana. God's purpose is all inclusive and is never thwarted. Kahit nga sa uwin, jay nung nangaba, nung niya ti, nung sino ti mangaba, paano gan, paano ti election guy? Next team. Nung sino ti mangaba, iti officers, hanga mas daaw ni Apo Diyos. Hanga nga ibaga, ay, Pastor Dennis Gayon tinangaba ka. Never thwarted. Nothing takes him by surprise. Hanga ma-surprise, iti mapaspasama. Ito'y ayan tayo, ken uray iti tunggal may sa kada tayo. According to iti Westminster Confession of Faith, iti chapter 3, section 1, God from all eternity did, by the most wise and holy counsel of His own will, freely and unchangeably ordain whatsoever comes to pass. In plano ni Apo Diyos, kahit nga mabalibaliwan sa in plano na idi pa lang, kahit na ito nga plano na naibasar kanya na, naibasar iti pagayatan na, naibasar iti kinalaing na, naibasar iti kina Diyos na, kahit dagito'y amin nga in plano na, kahit nga mabaliwan, dikit agtultuloy nga mi parang, agtultuloy nga mi patungpal. Yet so, as thereby neither is God the author of sin. Ngayon nga kahit nasawin, nga ni Apo Diyos, kahit isuti nagabuan ti basol. Ni Apo Diyos kahit isuti gumapun, o aper ada ti basol, ni Apo Diyos ti anang sulisutan niya, nga kasta ti kayat nga sa uwin, ti kayat nga sa uwin, basta implano na, kahit amin na implano na mapasama, nor is violence offered to the will of the creators, nor is the liberty or contingency of second causes taken away, but rather established. So, na-establish talaga. Diyan plano ni Apo Diyos, hanakas kanya, ngano mabalik kay, kas kanya, implano, implano magungangon iti masapa na unay, 4:30. Yung iti bimangon na, yung alas 6 yan, na kas. So, kasta ti tao, nga ada ti plano, babalin nga mapasakak, babalin nga hanang nga mapasakak, nga ni Apo Diyos, no at plano na ita, no at niya ti plano na mapasakak, ipatungpal na, kas may sana Diyos. So, sumagmano, kitang tayo kidagduma. Ituloy, ni monergism nga nagparang iti dagduma nga panggit iti kinasovereign ni Apo Diyos. So, kasta ti kahit nga sa uwin iti sovereignty of God. Dagiti plano ni Apo Diyos in control, ni Apo Diyos nagplano, kit amin na yung plano na in control, di patungpal amin dagita. Clear na clear iti Biblia. Nung niya tinaitin nga prophecy from the Old Testament, may patungpal nga tuloy-tuloy iti New Testament. Kaya uray iti New Testament, ni pakaang mo. Nga umay iti tempo, nga nipakita nga niya tinaduma-duma nga mapasama. Kahit nakasawin, ti Diyos nga nagapuan ti Biblia, kaya talaga nga Diyos nga sovereign. Doon niya ti plano na mapasama. Kita tayo tinaduma. Pagkit iti kinasovereign ni Apo Diyos. Number 1, God is sovereign over the entire universe. Amin. Uray iti planeta. Amin. Dito'y daga. Psalm chapter 100. Ipalukos kita. Ibasa tayo iti Psalm 103 verse 19. Daga na dito'y. Impasdek ti Apo ti trono na sa langit.
ket isu ti ari ti amin. Wait lang. O sige, uray ti laptop ko kayat na nga idardaras. O sige, makita ti kayat mo. Romans chapter 8 verse 28, hanga barbaro kada tayo dayta, ngem subliyan tayo dayta no sumaruno. Sumaron number 2, God is sovereign over all of nature. In control ni Apo Diyos iti amin nga nature. Na ipakita mit iti naramit ni Apo Hesus Kristo. Iti adda isu na ditoy daga madaling nga magna iti danong madaling nga ipa-stop na iti anyaman. All nature sovereign ni Apo Diyos iti amin. Kaya kung nga may basa na dito ya. Psalm chapter 135 verse 6 to 7. Timbagana dito eh. Aramiden na ti anyaman apagayatana sa delangit ken ditoy daga. Aramiden na amin. Yan naman ang pagyatan na sa jelang ken dito'y daga. Iti taaw weno iti yuyeng. Manipod punto ti daga. Alain na dagiti ulit amang yed bagyo. Parnuayen na ti kimat nga agpaay iti tudo ken irwar na ti angin iti pagiduldulina na. So that's Psalm 135 verses 6 to 7. Matthew 5:45. Matthew 5:45. Kuna na dito'y Matthew 5:45, tapno agbalin kayo nga anak ni amayo sa langit, tapada-pada apagranyagin na ti init na kadagiti na imbakin kadagiti dakis at tao. Mangted iti tudo kadagiti agaramid iti naimbag kastamit kadagiti agaramid iti dakes. Dito siya may isang example ti common grace nga iti parabo ni Apo Diyos numaminsan ket maipakita kadagiti amin nga tao namati man day tawinuhan nga namati. Matthew chapter 6 verses 25 to 30. Kuna na dito'y dahil tigapuna nga ibaga kada kayo adiyo pakalanagan ti pagbiagyo no anya ti kanenyo ken inumenyo wenno ti lupot apag kawesyo. Saan aya ang napagpatig ti biag ngayon ti taraon? Saan aya ang napagpatig ti bagi ngayon ti kawes? Kitain nyo dagiti tumaytaya. Dida agmula, dida ga agani, dida agi pempen, iti kamali ngayon taraon na edad ni amayo sa langit. Saan kayo nga napagpatid nga dagiti tumaytaya? No ituloy tayo iti verse 27, sa sino kada kayo ti makapaatitog iti biyag na babaeng iti pa nagdandanag na kinapay ang makadadanag ganyo ti padananay. Kitain nyo ti padaktel dagiti riryo iti tayak. Dida at trabaho wino agabel. Ngayon, ibaga kada kayo nga uray ni Solomon iti amin ang kinabaknang na awan kawes na napinpintas ngayon iti uray nga isa kadagito'y asap-sabo. No ti Diyos kawisana dagiti ruot iti tayak, ruot nga ada ita ken intun bigat na isungrut saan aya nang runa kawisan na kayo nagbasikit din ti pambatiyo nidaga na iti Ilocano Bible. Ngayon kita tayo dito'y papatunayan tayo nga ni Apo Diyos ket sovereign in control iti amin nga nature. God is sovereign over angels and Satan. Malagip yun ni Job. Amin.
nga aramiden ni Satanas, masapol ipalubos ni Apo Dios. So, dahil kati may sa magpakita na uray ni Satanas, talaga naka-under iti pagarian Ginoo kinasovereign ni Apo Dios. Kastamit iti bagana iti Psalm 103 verses 20 to 21. Ibasa tayo datay kay 103. 103 verse 19. Datay kay verse 20 to 21. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo ang man nakabaliw, ken napipisa ang angeles na, da kayo adungeg, ken agtulnog iti na. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo ang nailangitan, apan nakabalinda kay babaunen na agtungpal iti pagayatana. Handa nga sovereign ni Apo Dios iti amin nga anghel ken uray ni Satanas. Ni Apo Dios ket sovereign iti amin nga nasyon. Anyaman nga lugar ni Apo Dios ket sovereign. Psalm 47 verses 7 to 9. Imbaga namin iti Ilocano sa iyo atog mga ikaritsuya ng kugasa. No maiturong tanong yung sa dati pagkamalian na. Psalm 47 verses 7 to 9. Imbaga na dito'y kantahan niyo ti Diyos palag iti pagdaydayaw kay isuti ari iti intero adaga. Iturayan ti Diyos dagiti paggilian at tugaw iti trono da ang santuan. Ken iti verse 9 at tatariknong dagiti turayen dagiti nasyon. Agraman dagiti tao ti Diyos ni Abraham na bilbiling ti Diyos ng dagiti amin nga armada. Iturayan na amin ida. Dagita tidak duma uray iti Daniel chapter 2. Malagit ko dito nga iti i-review kit may nga ragragsakin tayo nga ibasa. Daniel chapter 2 verses 20 to 21. Chapter 2, 20 to 21. Ibaga na dito'y iturayan na dagiti panaweng ken tsimpo, isuti mangisaad ken mangikat kadagiti ari. Isugayan ni Apo Dios. Ni Apo Dios ti mangipalubos, maisaad ti maysa nga ari ken isumet ti mangipalubos nga maikat kadagiti ari. Ikana dagiti tao isiri ken pat nakaawat. Pakaamuna dagiti naunig ken nalimeg abanag. Amuna dagiti nailemeng iti nasipnget ket ti Dios nalawlaw iti lawag. So makita tayo amo ni Apo Dios uray dagiti nalimeg abanag amuna. Isunagit in control ni Apo Dios, sovereign ni Apo Dios iti entire universe, uray iti planeta. May kadwa sovereign ni Apo Dios iti nature. Dahil nga panagtudo kidadto pay. Sovereign ni Apo Dios iti amin nga anghel uray ni Satanas. So nga hati nga mabalin nga biitagay nga sovereign ni Apo Dios han nga biblical jay ni Apo Dios ni Satanas kas lang kas tuday. Kas lang agsasamo da tanag parehas ti power kabailandahan nga kasjay. Isurong to Biblia, sovereign ni Apo Dios, uray ni Satanas. Naka-under kini Apo Dios. Kita yung diya ti James, uray ni Satanas ke agtigerger. Hinanfear na Apo Dios. Ken iti number 5, number 4, sovereign ni Apo Dios iti amin nga nasyon, uray ti nasyon ti Pilipinas. So, naabak di imbutos mga presidente, sovereign lang ni Apo Dios. Number 5, God is sovereign over human beings. Uray, iti tao, sovereign ni Apo Dios. 1 Samuel chapter 2, 6 to 7. 1 Samuel chapter 2, verses 6 to 7. Imbegana dito'y mang papatay
ti Apo ken mangted iti biag, ipana ti tao iti lubong dagiti natay. Pago ngawen na tinatay, ada dagiti pagpanglawin na ke pabaknangin na tidaduma, ada dagiti ipabagana ke tidaduma itanok na. Please be careful baka hante kanay tayo makakita jay ikisabaling na bangir. Winta magtutuloy tayo kung masakol maawakan tayo kayo winta na bangit gamit dito imbaga na mang papatay ti Apo. Winta iti maysa nga attribute ni Apo Diyos iso nagit holy. So makita tayo iti New Testament ay parang nga ni Apo Diyos ti agsulisog, nga ibaga nga ni Apo Diyos agsulisog kanyan. Nga ni Apo Diyos ti author of sin. Nanti dito mga palawag na ito is nakit ipalubos na na ito. Galatians chapter 1, 15 to 16. Hello? Isa rin po na tayo na lang. God is sovereign over animals. Uray dagiti animal, kit sovereign ni Apo Diyos. Number 7, God is sovereign over accidents. Iti pagkita tayo nga tao, aksidente, han nga iplano, han nga expectarin. Di amo tayo lang ganun nga aksidente, kiti aksidente iti lugan, aksidente iti motor. Nanti may isang akit nga sa way data, han nga iplano, han nga expectarin.